nampak di hadapan anggota dan pengurus yang telah berpengalaman. Orang-orang yang seperti ini, ketika dia menjadi seorang pemimpin, tujuannya bukan memimpin atau melindungi serta menjaga stabilitas, tetapi orientasi pada kekuasaan, bukan kepada kepemimpinan. Jelas, pemimpin ambisius yang tidak menggunakan kepemimpinan. Mereka menyembunyikan jati diri dan keadaan pribadi yang sebenarnya. Setelah mereka menguasai suatu organisasi dengan licik, membuat organisasi dan kepemimpinannya tidak berjalan karena tidak mempunyai kemampuan untuk itu, kehadiran mereka bukan untuk pemicu, akan tetapi lebih banyak mundur. Setelah tercapai apa yang mereka cari, lambat laun organisasi itu ditinggalkan dan bengkalai karena kekuatan jual telah hilang. Semua yang berbahaya. Karakter pemimpin ambisius seperti ini ada di mana-mana. Mereka selalu menggerogoti kekuatan organisasi dan menempatkan organisasi dalam kondisi yang rusak. Lama-kelamaan, kepercayaan masyarakat terhadap organisasi itu lenyap, bahkan bubarlah organisasi itu. Bagaimanapun kuat dan hebatnya suatu organisasi apabila dipimpin oleh tokoh-tokoh yang ambisius sejati, tetapi kemampuannya rendah, akhlaknya rusak, organisasi seperti ini hanya sebagai sebuah gedung megah yang nampaknya dari luar hebat dan kokoh, tetapi di dalamnya porak-poranda. Demikian pemimpin yang tidak pandai memimpin dan mengorganisasikan pikiran dan kemauan para pemimpinnya. Organisasi ini ibarat kapal yang membebaskan angin kesana kemari hingga perjalanannya tidak menentu arah. Para tokohnya masing-masing ingin apa yang dipikirkan dan yang dikehendaki yang harus dijalankan. Masing-masing tidak mau mensinkronkan pikiran yang dijabarkan dalam satu program, tetapi hanya memaksakan kehendak. Sebenarnya mereka sendiri tidak mau melaksanakan. Saudara, orang yang buat ambisinya ini tidak jarang mempermainkan orang lain, bahkan mempermainkan dirinya sendiri. Mereka sudah mengambil dan harapan selalu mengikat. Mereka banyak mengatakan langkah untuk tidak melaksanakan. Sikap munafik sering menjadi tabiat mereka, lalu memperlihatkan sendiri kepada orang. Mereka tidak mau memahami orang lain, walaupun mereka tahu